saa sya vilingi wa maũvoo. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo wa kyumwa wa matukũ 4 mweinĩ wa kelĩ mwaka wa 2024, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Woni waku nĩtũwosa nambanĩ ya 23915, kana vaya mũtandaonĩ wa Facebook tũtũmĩe woni waku vau tũkwĩthĩwa tũkĩwosa maũvoo o tondũ tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndongoi sya kyama kya Wiper kũkathĩĩa kyama kyoo na Kalonzo kwasya silikalĩ ya Kenya Kwanza yusũwe nĩ ũvũngũ. Ũthũkũmi wa seneta wa Kitui kwĩthĩwa wa kũtetea ene nthĩ kaũndĩnĩ ĩĩ na ũteti wake kũkaalĩka mũno nthĩ yonthe nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. MCA Kalama kũtũla mũtĩ ngavana Wavinya kwa kũnyamasya atongoi ala meũkosea ũthũkũmi wake. Na mwene kĩvĩla wa Kenya National Chamber of Commerce, Danson Kitunga, kũtũla mũtĩ syĩko sya viasala sya ma MCA kũvithũkĩwa. Vilingi wa maũvoo. Tũyambĩlĩlya, ndongoi sya kyama kya Wiper itongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka nikomanie kanisanĩ wa Full Gospel kauntinĩ ya Kajiado na meethĩwa na ũneeni wĩ mwanya na athaithi kanisanĩ ũũ ĩtina wa ũthaithi. Minista wa tene Eugene Wamalwa nĩwakathĩĩa nguthu ĩno ya ndongoi ta ya kũĩkĩĩka na yĩna ũtongoi ũte na ũlũsani, nake Kalonzo Musyoka aikũlya vethĩwe na ndaĩa katĩkatĩ wa syama sya kĩũteti. Ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaumanĩa kĩko kya oyu mĩtũkĩ kya mũlivũko wa gas kũya Embakasi, aikũlya ũkunĩkĩli wĩkwe kũthũima kĩla kĩneethĩiwe ndeto syake iikwatwa mbau nĩ seneta wa Makueni Daniel Manzo, ũla wasya kana Mũsumbĩ William Ruto aĩlĩte kwĩtya ũekeo kwĩ Akenya nũndũ nĩ wĩa wa silikalĩ kũsũvĩa ene nthĩ. Joseph Kĩtheka nĩũtũmbanĩsye livoti. Aineena kavindanĩ kala eĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ ũmwe kũya kaũndĩnĩ ya Kajiado, ndongoi ĩĩ ya Wiper nĩyonekana yenda ũsũngĩa kĩko kĩla kĩnatwaĩw'e va Masakũ, vala MCA wa wodi ya Kalama Mũsyĩmi Maeke ũnavithũkĩiwe nĩ athũkũmi ma mũvĩa wa Inspectorate e mawĩkalonĩ ma koti va Masakũ, vala Kalonzo aineenea ũndũ ũũ waelekelya maũndũ aa na maũndũ ma kĩsiasa na kũkũlya silikalĩ nene kũnenga mũvĩa ũthasyo wa syama na kũeka ũlikĩĩla maũndũ ma kyama kyake kya Wiper kwĩsĩla kũla kwĩ ma MCA makyo. Umeona, kwa mfano, mtu anasema amevunjwa mguu, lakini anasema ametumwa na State House Controller. My friend Ole Katoo anatoka hapa. I want to ask him kama alituma MCA wa Machakos kwenda kuvuruga Wiper in Machakos. I want to go and ask him. And if that is case, na wengi munaangukia. Because jamaa anajisifu, anasema, "I have been given." Uliza, hebu niulize, wanauliza kutoka Ikulu, "How come I'm so strong? How come I'm so, how come siogopi?" Sasa anawekwa majira kama ile saa ilikuwa inawekwa hivi. And then nyinyi bila kujua, bila kujua, mnaangukia tu. Kavindanĩ kau nake, ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, onake ũla evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwatũla mũtĩ kĩko kĩla kĩneethĩiwe Embakasi, mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala kambuni ya gas ĩneethĩiwe yalivũka na kũkwatya mwaki mũnene, vala andũ aingĩ manakwatie maũmĩsye mai na ona angĩ kũtiwa nĩ thayũ. Ayenda silikalĩ kwĩka ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ na kũmakomanĩa na mĩao onthe ala manakonaniw'e na kĩko kĩĩ. Mimi nalia na ndugu zangu wale wa Embakasi. Ile ilifanyika huko Embakasi was very wrong. Mtu ameambiwa atoe matanka yake katikati ya nyumba za watu na afanye. There are those enforcement officers who should have done that. If those officers did their work well, hao watu hawangechomeka. Mumepatiwa direction, mumeambiwa na koti hao watu watolewe hapo, na nyinyi hamjawatoa hapo. Sasa watu wetu wameumia. Hiyo maneno ya hapo mahali Embakasi tunataka iangaliwe vizuri. Na watu wengi wetu wa Ukambani wameumia. Wengi, hata sio Wakamba peke yake. Wakenya wengi wanaishi huko na wameumia. Hiyo maneno inataka iangaliwe vizuri. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ seneta wa Makueni, Daniel Kitonga wa Manzo. tukaona moto mkubwa sana ulilipuka Kenya na watu wakaumia. Niseme ya kwamba jambo na jukumu la kuchunga wananchi, kwanza kabisa ni kwa rais wa Kenya na kufuatia wafanyikazi wake. Kwa hivyo, rais asilaumu wafanyikazi wake, kwanza ajilaumu mwenyewe na aombe Wakenya msamaha. Nake mũmbunge wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule, onake ũla wĩvikĩte ũthaithinĩ ũũ, nĩwakosoa silikalĩ vanene nũndũ wa kũendeea ũkova mbesa, aiweta kana Akenya nĩmakuĩte mũio mũito kwa oyu. Angazia Wakenya, serikali ya Kenya Kwanza kwa miezi 15 wameomba trilioni 2 na milioni 400, 2.4 trillion. Washaomba within 15 days. Do maths. Within a tabulation of another 30 days, they'll have borrowed more than 8 trillion shillings without thinking the economy is growing. Mr. President, we want to ask you, tukiwa Kajiado na ikiwa kwa madhabahu, kama umekosa maono na uongozi, umekosa mawazo ya kuongoza Wakenya, the most honorable thing, na wewe unasemanga ni mcha Mungu, you better resign, leave Kenyans for us, we look for somebody who can revive this country. Kyathĩnĩ kĩĩ kya ũthaithi nĩkĩvikĩtwe nĩ ndongoi ingĩ evo, Deputy Governor wa Kajiado, Martin Moshisho, mũmbunge wa Mwaitũ kaũndĩnĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, wa Masaku Kamene Kasimbi, Seneta wa Masaku Agnes Kavindu, Spika wa mbunge ya Makueni Douglas Mbilu, katĩ wa ndongoi ingĩ. Joseph Kitheka, ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Seneta Enock Kĩio Wambua nĩ seneta wa kaũndĩ ya Kitui tamunĩ wake wa kelĩ mwathanĩ ũũ, na ethĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitĩa aki sya ene nthĩ ma Kitui, na wasya wake ũtetinĩ wa Ũkamba na nthĩ nĩma wĩthĩĩtwe mũkalĩku ĩvinda yonthe. Ũmũnthĩ, nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, twĩkunĩkĩla savalĩ ya Enock Kĩio Wambua ũtetinĩ wa kaũndĩ ya Kitui, Wiper na ũtetinĩ wa Azimio, o tondũ Benjamin Mwaka, mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Ilovi, ũkũtũmbanĩsya. Enock Kĩio Wambua oonanisye ũkũmbaũ mũnene wa kĩũteti ĩtina wa kũlika ũtetinĩ kwa savalĩ yake ya mbee ta seneta wa kaũndĩ ya Kitui nthĩnĩ wa ũteti wa mwaka wa 2017, na kwoseleela mwanya ũũ kuma kwa ĩng'anda ya kĩũteti kwa myaka mingĩ, seneta wa mbee wa kaũndĩ David Musila. Na ũsindi ũũ wa Munya kuma kĩvalũanĩ kyake kya kũsomea kya mũandĩki wa maũvoo na ĩmwe kwa ĩmwe alika ndianĩ ya ũteti wa kwĩyaka ta ũmwe wa asikalĩ ma ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũtetinĩ wa Kitui na ũla wa mesa nene ngwatanĩonĩ ya CORD ĩvindanĩ yĩu, na ii sya oyu mĩtũkĩ ngwatanĩo ya OKA na Azimio One Kenya kulanĩ nene mbĩtu. Nthĩnĩ wa term mũvĩtu ta seneta wa kelĩ wa kaũndĩ ya Kitui, Seneta Enock Kĩio Wambua anaĩ kĩvĩlanĩ kĩna muutĩa mwingĩ wa kũmwĩkĩa kĩthiminĩ ngavana wa kelĩ wa kaũndĩ ĩsu Mwandu Charity Kaluki Ngilu. Kĩio na Ngilu maikũngũlany'a wandanĩ nzikayonĩ sya kũkitĩa aki ya kĩmaendeeo na ũtongoi mwaĩlu kaũndĩnĩ ĩno ya Kitui. Huyu mama adecide vitu mbili. Ajipatie heshima, apatie watu wa Kitui heshima, ajiuzulu kutoka kwa kiti cha gavana wa kaunti ya Kitui. Ajiuzulu aende nyumbani. Na kama ajiuzulu, basi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu afanye maneno mawili, either asisimame ama asimame apate zero in every polling station in Kitui County. Hapo ndio ukweli. Na ngalĩkonĩ ĩĩ ĩngĩ, ĩvindanĩ ya ũteti ũnavĩtie wa ũsumbĩ, Seneta Wambua anaĩ kĩtuĩ kĩnene nthĩnĩ wa kũkitĩa mwanya wa mũtongoi wa Wiper na mbaĩ ya Mũkamba mesanĩ ya ũteti wa Azimio. Ona ĩvinda ĩla myanya yonthe mĩnene ngwatanĩonĩ ĩĩ, ũla wa mũsumbĩ na ũla wa mũnini wake yoonekana ĩtesa kũmwelekela Kalonzo, Seneta Kĩio vamwe na ateti angĩ anene kyamanĩ kya Wiper maĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũweta sanzũ na wasya mũkeleku kana mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba vai mũndũ ũngĩ yĩsĩ ateo Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Kama Kalonzo Musyoka will not be the deputy president wa Raila Amolo Odinga, then Raila Amolo Odinga will not be the president. Huyu anatosha kuwa president wa Jamhuri ya Kenya huyu? Ni kunyenyekea amenyenyekea, sio kushindwa ameshindwa, amenyenyekea. Mkimwonyesha madharau, basi we will run Stephen Kalonzo Musyoka to the wire. Na kuma ũteti mũvĩtu wathela, Seneta Wambua no ũendee kũũngama mwanyanĩ ũla ũla kana ĩvinda nĩyo yĩĩ kwa Kalonzo Musyoka kũsumbĩka. Kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, Seneta Enock Wambua ethĩĩtwe sula wa kyama kya Wiper kũkitĩa mwĩana wa mbaĩ ĩĩ kavindanĩ kaa masavu ma ũteti ũkĩtwe wa ũsumbĩ mambĩĩie na kũsolwa kwĩ tene. Ithyĩ ta kyama kya Wiper twĩ clear kana Ngai atũnengete ũima wa mwĩĩ na akanenga mũtongoi witũ thayũ na ũima wa mwĩĩ na akamũsũvĩa. 2027, Kalonzo wa Musyoka akeetya kĩvĩla kya ũsumbĩ wa Kenya, na ndakethe akwĩtya kĩvĩla ibahatisha, akethe akwĩtya kĩvĩla ose kĩvĩla kya ũsumbĩ wa Kenya. Tũnatwĩe na kĩndũ kĩtawa Raila the Fifth. Na nyie, kala kĩndũ ka kũtini mũkenda ata, ka letio, kakwa ndakatilikĩle vau kwa Fifth. Na yu nthĩnĩ wa kyumwa kĩĩ kĩmwe kauntinĩ ya Kitui, muutĩa nĩwambĩĩie kumĩla katĩ wa ngavana Daktari Julius Makau Malombe na Seneta Wambua kũkony'a ũĩkĩĩku wa ũthũkũmi ũla seneta wĩthĩĩtwe aitwaĩĩsya kauntinĩ wa kũthũima mĩlali kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩla yaũngamie na ĩtethĩĩtwe ĩimũtethya mwene nthĩ wa Kitui. Kwĩanana na ngavana Malombe, nĩ kana seneta alikilye ũteti wa ngavana wa kula syũkĩte sya mwaka wa 2027 ĩsesonĩ yĩĩ, ateo seneta ethingĩlĩla e wĩanĩ ũla wake na ndeĩsa ũtelemw'a kũvindya nzikayonĩ sya kũtetea andũ ma Kitui. Etw'ĩka nĩwaendie kũndũ kwĩtawa Mũsovo, anga sivitalĩ ũkwasya yaakiwe nĩ Mũsila na ĩyaa operationalizewa. Na yu tũkwĩkũlya ĩ, 2017 Senator Kĩĩo aĩ senator. Aleile from 2017 kũvika 2022 akathi akokĩlya kana amanzĩa sivitalĩ isu mbesa vandũ nĩkĩ? Nĩkĩ oyu ũkũthi akyũkĩlya kĩndũ kyu? Anoka vaa Kavati. Ooka ve slaughter yaakiwe nĩ mũndũ ũngĩ, county governments itaso, ĩvinda ya local authorities. Na mũndũ ũsu, project ĩsu yaĩ ya milioni 4, na ithyĩ nĩtũmũĩvĩte milioni 6, lakini enda aĩvwe 38 million. Na kumbwa nĩtwaĩvie 38 million ĩsu, senator ũnũ ethĩwa wa mbee kũkĩla asya nĩtũĩvĩte mbesa na nzĩa ĩtaĩlĩte. Na kethĩwa ngavana ena thĩna na kũvingũa sivitalĩ wa Mũsovo, ngavana naathi Mũsovo atavya andũ ma Mũsovo, nũndũ nĩmo makwenda sivitalĩ, amatavye ndevingũa sivitalĩ na imanenge itumi syake. Kethĩwa ngavana ndakwenda kũvingũĩa andũ ma Kavati slaughterhouse, ngavana naathi o Kavati atavye andũ ma Kavati, nũndũ nĩmo makwenda slaughterhouse yoo, amatavye ndomavingũĩa slaughterhouse na inengane itumi syake. Kethĩwa ngavana ndakwenda kĩthii kya mavia kĩkwendeea kũthũkũma kũya kwa Kĩlũĩ, kĩtongoesw'e nĩ cooperatives kana mwene nthĩ, athi o kwa Kĩlũĩ akaelesya andũ syĩndũ isu. Kũũngama TV-inĩ na kũkashifu senator e ũthũkũminĩ, kĩndũ kya mbee, that is in bad faith. Mũtongoi ndekaa ũu. Honestly, ndyĩsĩ thĩna wa governor na senator kũthũkũma wĩa wake wa oversight nĩ kyaũ. Ĩndĩ ĩla ũkambĩa kwosa simũ, nũndũ nĩ matukũ kũmũkũnĩa simũ atakwosa, ĩla ũkambĩa kwosa simũ, tũkaneenania, kana nĩthi ovisinĩ tũneenanie, nĩelewe thĩna wake nĩ kyaũ, nũndũ ndinawelewa. Ngavana yu eweta seneta enda ũmũvĩngĩĩsa o ta ũndũ kũnailye nthĩnĩ wa silikalĩ mbĩtu ya ngavana ũnenũkie Mwandu Charity Kaluki Ngilu. Ũkw'a ona vaa mũkwasya ũla mama ũnatwĩe vaa ta ngavana, ndanaathũkũma nesa vyũ. Kĩtumi kĩmwe kyatumie atathũkũma nesa nĩ kũlikĩlĩĩlwa nĩ ndeto kĩla mũthenya. 55% nĩ kũlikĩlĩĩlwa nĩ ndeto. 45% nĩ kwĩthĩa maybe ndatonya na syĩndũ ingĩ. Kũu vaa na yambĩĩe ũu. O mũndũ wĩ kũya wenda kũvoa kanyw'a, ethi kĩla vandũ eneena ti kĩĩ nĩ kĩĩ, na nde metho ya kĩndũ kĩkĩtwe nesa. Waona mũndũ ũtekwasya ĩ, ethĩa nĩ maũndũ ma sivitalĩ, kĩĩ nĩ kĩke, kĩĩ nĩ kĩke, ve cancer center tũneekĩie kũya Kĩtui nĩ mwĩsĩ ũyĩ natũaa vo, ndesaa ũweta isu, wawetaa o ila ũkwona tũitonya kũseũvya siasa syake sya kĩvĩla ũkwenda kwenda tũendete na mbee. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nĩtawa Benjamin Mwaka. Ĩndĩ nĩ mũvea Mwaka nĩ kwĩthĩwa watũmbanĩsya livoti ta isu. Mũmbany'a kana mũtwaĩĩsya ĩndĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, Erastus Kĩthuku wa Nzomo, nĩwĩthĩiwe na ĩvuso ya ũkomana na Seneta Kĩo Wambua, na ĩndĩ nĩenda o ĩmwe kwa ĩmwe kwa ndatĩka nini ĩndĩ tũkomane nake Erastus atũtavye nthĩnĩ wa ũneenany'a wake na mũndũi Enock Wambua, ĩndĩ nĩ maũndũ meva ala mekĩthwa maitũetea kĩlekanjo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa yĩla yĩkwĩla kũka vaya mwendonĩ wa saa 3 ta kawaida. Ĩndĩ nĩ kwaku Erastus. Na ĩndĩ nĩnaũkwatya nesa Caroline Mweni wa Mũteti wĩ ngalĩkonĩ ĩsu ya studio mũsyĩnĩ wa Masaku. Na nĩw'o, o tondũ waweta, nĩ kana ũmũnthĩ twĩthĩwa na ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na seneta wa kaunti ya Kitui, Mheshimiwa Enock Kĩo Wambua, nĩ kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, o tondũ wĩsĩ nĩ kana twambĩĩa mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoonĩ. Na nĩwoona livoti ĩsu, Benjamin Mwaka kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi weethĩwa aikũmbanĩsya kwa wĩthĩanu wamanya we seneta Kĩo Wambua nĩwe ũũ, alikile ũtetinĩ ĩndĩĩ, na ĩ savalĩ yake ya ũteti ũndũ yĩthĩĩtwe ĩilye. Na ũmũnthĩ twĩthaa twĩneenanĩsya maũndũ kauta meũkũnĩa ũteti. Nyie naku nĩtwĩsĩ kana Seneta Kĩo ethĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũtetea ndongoi ya kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, mũno ũtetinĩ wa mesa ya ĩũlũ. Nũlilikana mwakanĩ wa 2022 ũsakũaninĩ mũnene mũno wa ũsumbĩ, Kalonzo, kana Seneta Kĩo nĩwawetete we vamwe na atongoi angĩ ta seneta wa kaunti ya Makueni Dan Maanzo nĩmathingĩlĩĩle kana Kalonzo nĩwe waĩlĩte kwĩthĩwa ĩleveni na ngwatanĩo ya Azimio, kana no nginya ethĩwe ĩleveni. Na ĩla watw'ĩkie kana Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka ndanakwata mwanya wa kũkĩlya kĩvevelo kya Azimio, Wiper nĩmevangie na ona nginya maumĩlya running mate ũla nĩ Sunkuli, na atongoi ma Wiper evo Seneta Kĩo mathingĩlĩla Kalonzo yu nĩ mbaka ĩleveni. Na nĩtwĩsĩ ũndũ kwaendie, na kũvikĩa ũmũnthĩ Seneta Kĩo ethĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũsukuma mawendi ma ndongoi ĩno ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka kũtw'ĩka president wa thanthatũ wa nthĩ ĩno yitũ ya Kenya ũsakũaninĩ wa 2027. Kwoou maũndũ asu ma ũsakũani wa vaa ĩũlũ kana ũteti wa vaa ĩũlũ, nĩtwĩthaa twĩmakunĩkĩla na Seneta Wambua. Nĩnĩsĩ mwĩna makũlyo maingĩ ĩũlũ wa maũndũ asu ma kĩvĩla kĩĩ kĩnene kya ũsumbĩ. Na twĩtiana na isu, ndikũlwa nĩ ĩũlũ wa ũteti vaya kauntinĩ ya Kitui. No oyu mĩtũkĩ, Seneta, nĩwĩsĩ kana, na ketha ndwĩsĩ, wĩa wa seneta mũno nĩ kũlyaĩlya ũthũkũmi wa kaunti ĩla yĩtawa oversight, na Seneta Wambua nĩwĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũweta kana nĩũendee na kũlyaĩlya ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui ungu wa Gavana Julius Makau wa Malombe. Na nĩwĩthĩĩtwe aitambũka ku isionĩ kĩvathũkany'o, nĩwonie atambũkĩte sivitalĩnĩ wa Mũsovo, na ethĩwa aimwenda gavana, wĩsĩthĩa nĩwalikĩlĩĩla na kũĩkĩĩthya kana sivitalĩ ũsu nĩweethĩwa ũitũmĩka na ene nthĩ nĩmakwata ũiiti ũndũ vaĩlĩte. Auma vu, seneta nĩwamwonie vaa kĩthiinĩ kya kwa Kĩlũĩ nĩ kĩlio mbunge kya Kitui Rural kwa Vonza, vala weethĩiwe aileana na aikany'a Doctor Malombe ĩũlũ wa kũthoow'a kwa kĩthii kĩu. Na nĩ ndeto ila syeethĩwe iete, kana syookĩlilye ĩvyũvĩ yingĩ mũno ya kĩũteti kauntinĩ ya Kitui. Doctor Malombe ayũkĩlya na kũweta kana Seneta Kĩo aendee na kũkũna ũteti wa 2027 vandũ va kũthũkũma ene nthĩ. Ngalĩkonĩ ĩngĩ nake seneta asũngĩa aweta kana, "Nyie nĩendee na kũthũkũma wĩa wakwa ta seneta wa kũsisya ũthũkũmi kauntinĩ ya Kitui na kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ wa kaunti namba 15 kaunti ya Kitui nĩwakwata kĩla kyake, na kĩla kyake nĩ maendeeo ũndũ vaĩlĩte." Maũndũ nĩ maingĩ ĩũlũ wa ũteti, maũndũ ala maendee nĩtwĩthaa twĩsisya ũnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba kĩ ũteti. Nũndũ ta ĩlembeta ya Ũkamba kwa ĩvinda yĩasa nĩtwĩthĩĩtwe nza wa silikalĩ. Nĩwĩsĩ kĩu, na naweta nza wa silikalĩ, nĩnĩsĩ nũũmanya kĩla ngũweta. Nĩtwĩthaa twĩsisya ĩ, w'o ũũ nĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, nĩw'o wĩva? Kethĩwa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nũkwĩthĩwa ate kũũngama kĩvĩla kya ũsumbĩ, Mũkamba we akeethĩwa aithaũka kadi yake ngalĩkonĩ yĩva? Nũndũ lilikana, no ĩvinda ĩvĩtu, mwei mũvĩtu wa mbee, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ũneethĩwa na ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na kĩsese kĩmwe kya maũvoo, na aweta kana ona nalea kwoswa nĩ ngwatanĩo ya Azimio kũtw'ĩka kana ũla ũkũkĩlya kĩvevelo kya ũsumbĩ, ngeethĩwa ndyĩkala nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno ya Azimio. Nĩtũũmanya ĩ, Kalonzo aema kwoswa vaya ĩũlũ nĩ Azimio, akathi e weka ĩ, kana vakethĩwa vailyĩ ata? Na nũndũ Seneta Kĩĩo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ na ethĩawa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitĩa ndongo ĩno ya kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka nũkwĩtha aisũngĩa makũlyo ma mũthemba ta ũsu. Nĩsĩ maũndũ nĩ maingĩ, Karo, na nĩtwĩtha twĩ tata ũndũ vatonyeka na Seneta Kĩĩo kwambĩa mwendonĩ wa saa 3 kĩlungunĩ kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa wĩsĩthya nĩtwamaia onthe mesanĩ na nĩtwasũngĩa mũsyaĩĩsya ũla nĩsĩ nesa kana nũkwĩtha ayatĩĩa ĩmwe kwa ĩmwe. Kũu mũsyaĩĩsya, asu no amwe katĩ wa maũndũ ala tũkwĩtha twĩneenany'a na Seneta Kĩĩo, na no ũtũatĩĩe nthĩnĩ wa mĩtandao. Twĩtha ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa mũtandao wa Facebook, ũla nĩ Mũtongoi TV. Page-inĩ yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na page ya Mũtongoi FM. Kĩĩ nĩ kĩlungu kĩla kĩkwĩtha ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Ngalĩko ya YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Enda vo, subscribe, tũmĩa mũnyanyau link ĩla tũkwĩtha twĩambĩĩa mwendonĩ wa saa 3 nĩ kenda wĩsĩthya nĩwaatĩĩa. Ũmũnthĩ tũikwosa simũ, twĩtha twĩsoma maũtũmani maku kwa wingĩ, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Na ĩndĩ Karo ndimina nĩ kana ũneenany'a ũũ nĩwĩtha ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ũmũnthĩ twĩ studio ĩkũmbĩ ya siasa nĩtũtambũkie nginya kaunti namba 047. Kwoou, Karo, ndina maũndũ maingĩ kuma ngalĩkonĩ ya kwakwa, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ mwatha kana nĩtwĩtha na ũneenany'a mũseo na seneta mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo. Kwa oyu, kwaku, Karo, twendee na vilingi wa maũvoo. Nĩ asanda ĩndĩ mũndũĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nĩ maũndũ amwe ala mekwĩthĩwa ĩndĩ maineenanĩsya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa ndiũkũlya ĩndĩ syaĩlĩlĩka mwendonĩ wa saa 3, o tondũ twĩkaa ĩndĩ tũkwatĩanĩe ĩmwe kwa ĩmwe na Erastus Nzomo tũmanye ĩndĩ ũthũkũmi kana maũndũ ala ĩndĩ Enoch Kĩo Wambua wĩthĩĩtwe akĩtethya nthĩnĩ wa kaunti o ĩsu ya Kitui. Na tũilekany'a ĩndĩ na maũvoo ma ĩkũmbĩ ya siasa, tũsonge na mbee nthĩnĩ wa ũneeni wa ĩmwe kwa ĩmwe wa MCA wa Kalama Boniface Maeke na aandĩki ma maũvoo. Maeke nĩwaisye ti kĩndũ kĩtonyeka kwĩthĩwa newe ũnatũmie maovisaa ma inspectorate mamũũmĩsye, na kwasya kana we nĩweetĩkĩla ũkiakisyo ũla ũnengiwe nĩ ma MCA onthe ala mookie kũmwona sivitalĩnĩ. Maeke aisye kana ĩũlũ wa maũndũ maingĩ ala maneekĩkie, kĩla kĩmũthatisye mũno nĩ kumw'a ngũa na eekala na wia mwingĩ ta mũndũ ayasya we ndesĩ manamũkwata mamũvie va. O ĩngĩ easya ethĩwa Wavinya nũlũngile mathĩna ala manaĩ Masakũ, kĩĩ nĩ waĩlu. Lina Mũsangi ena maũvoo mbeange. Kuma wodinĩ ya Kalama, Boniface Maeke nĩwaweta ta wĩna ũthatu mũnene ĩtina wa maovisaa ma kanzũ kuma kauntinĩ ĩĩ ya Masakũ kũmũtia na maũmĩsye mai kavindanĩ kala manamwĩkĩa mbĩnĩ. Ĩvindanĩ yĩla ũnavikĩte kotinĩ ũmwe kauntinĩ ĩĩ kũũngama na ũmwe wa MCAs ũla ũnathakĩtwe kotinĩ ũũ kwa ĩkoani ya kwaka nyũmba yake atekũatĩĩa ĩmwe ya mĩao ya kaunti ĩĩ. Oneenea kĩtandanĩ kya sivitalĩnĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala ũendee na ũkwata ũiiti, Maeke nũkũweta ta kĩmako mũno maovisaa aa ma kanzũ kwĩthĩwa manatwaĩĩsye kĩko kĩĩ, na vala ũkũweta ta kĩko kĩna nzoni mũno, vala kumana na nduuthĩ ii sya ũmwĩkĩa mbĩnĩ ngũa syake na ũmĩsyo methonĩ ma wanda. Tũnaĩ kotinĩ na andũ ma mũvĩa wa inspectorate mooka, manendaa kũngwata, na mayenda kũngwata weethĩa nzĩa ĩla mekwenda kũngwata nayo ti nzĩa nzeo. Nũndũ kwa mheshimiwa mũsakũe, kwĩ o nzĩa ila tũsyĩtaa powers and privileges. Na kĩla ngũkũlya nĩ, twĩthĩi na kĩndũ kĩtawa political tolerance. Na ndyasya kana ma MCA nĩmethĩĩte mavinyĩĩwe mũno, na kwa ĩvinda yĩasa nĩtwonete ma MCA maivũwa, nĩtũnonie MCA ũngĩ watomwa kavyũ akw'a. Twasyoka ĩngĩ twoona mũndũ ũngĩ avũwa makovi, na kĩla kĩvo twĩkũlya nĩ kana tũvikĩĩe kũendeea na kwĩtha twĩ na political tolerance, nĩ kana wĩthĩe ketha nĩ mũndũ weeka naĩ, no ũsyoka ũkew'ana nake na mũkaneenany'a. Na kĩla kĩvo ndyasya nĩ ũthũku mũno. Ĩtina wa o kĩĩ kyeekĩka, nũndũ nyie saa ingĩ leaders kana ũndongoi o ingĩ tũnengete ndaĩa, ndwĩwa syosa mwanya na kwambĩĩa kũete angles sya kĩndũ kĩĩ itevo, iyasya nganya aneekie ona nũndũ anaĩ mũtũme. MCA ũũ nũkũweta kĩko kĩĩ ta kĩnamũkũnie mũno na kũmwĩw'ĩthya woo ta mũsyai, ũndũ ũmwe na kwĩthwa e mũtongoi wa wodi ĩĩ ya Kalama. Nũkũweta ta ũkwĩw'a thayũ wake wĩ mũisyonĩ kwa kĩla ũkũweta ndesĩ maovisa aa manamwĩkĩa mbĩnĩ mamũtwae va. Ũkũlya ngavana wa kaunti ĩĩ Mwandu Wavinya Ndeti aeke kwosa maũndũ makonetye ũteti kwa ũito mwingĩ, oweta kĩeleelo kyake o vamwe na MCAs angĩ nĩ kũmũsukuma ngavana ũũ kũmathũkũma ene nthĩ. Kwoou wĩa wa MCA nĩ kũmaka insha sya maendeeo ila ikũnawa nĩ ngavana. Na ngavana ta MCA twakũnenga marks manini, eka kũkĩla na kwenda ũsyosa o personal. Waĩle ũthi ũkakũlya o mwalimũ ĩ, nĩ va ndonya kwĩka nĩ kana ũkethĩa nĩ revision neeka? Lakini twaendeea kĩĩ, nĩũvika vandũ kaunti yitũ ya Masakũ yĩkanangĩka. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twamba kwosa ũthũmũo mũnini, ĩndĩ tũtanamba kũthi ũthũmũonĩ, nĩenda kwosa woni waku. Thomas Mutiso wa Tala aĩtye Kalonzo athi na siviti ĩsu, no twose kĩvĩla kya 2027. Ndũkathi vaasa. Mheshimiwa, karibu sana. Erastus, wĩ mũseo? Nĩnaũthokya. Nĩ mũvea mũno. Katika mambo inahusu elimu, ni nini haswa unafanya pale Kiharu? Shule zetu za msingi ni 112. I can actually say they are better than academies. Zote hakuna iko na dirisha ya mbao ama mlango. Na zote watoto wanakanyaga tiles. Mzazi analipia mwanafunzi wake mmoja only shilingi 1000 kila term. Thwake Dam imekuwepo kwa muda mrefu ikijengwa na haijawahi kamilika, na ilikuwa ikamilike mwezi wa pili. Ile pesa already serikali imewekeza pale haisaidii watu wa Kenya kama hiyo damu haifanyi kazi. Thwake Dam itaisha. Urafiki wako na naibu rais ukoje? Katika Kenya Kwanza na serikali yetu, kiongozi wetu ni Rais, His Excellency Doctor William Ruto. Makamu wake anaitwa my friend Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hao ni wadosi wetu. Na kama kuna any ambition we must have as leaders, is to have an ambition of taking Kenya forward. And not any other time, now that we already have a chance. Mimi nikikuona Erastus, naona Muthoniwa, naona ndugu yangu. Ukiniona, unaona Muthoniwa. Siasa sya kaunti syĩsie kũvyũva ũkethĩa ona ateti mwene nĩmekũikĩa, nũndũ kwĩyĩthĩa ũte mũvuto nĩ mĩtũkĩ, kana kũtavw'a ũthũkũme wekane na siasa, naku saa isu wĩona ta ũthũkũmĩte mũno. The salvation of this country in terms of political leadership lies in the hands of Raila Amolo Odinga and Stephen Kalonzo Musyoka. Ve na vata wa kũete mbaĩ kyeninĩ maũndũnĩ onthe ma siasa ala maendee na ũkĩtĩka kauntinĩ syitũ, ala nĩ vamwe na ũkũngũsana kwa andũ me kyamanĩ kĩmwe, kũvikĩĩa kũneenany'a ĩũlũ wa ũthũkũmi wa ma MCA, ma MP, women reps, maseneta na magavana. Gavana nathi Mũsovo atavya andũ ma Mũsovo nũndũ nĩmo makwenda sivitalĩ. Amatavye ndevingũa sivitalĩ na imanenge itumi syake. Twĩkale nthĩ twambĩĩe kũmbany'a mũtongoi witũ, Kalonzo wa Musyoka. Ova mũvuto na nyololo nĩ kenda tũmbany'e mbaĩ vamwe wakyumwa ũũ wa matukũ 4 mwei ũũ wa kelĩ kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, vala tũkwĩtha tũikũetee ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na seneta wa Kitui, Honorable Enoch Kĩo Wambua, kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nĩ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũsonge na mbee. Mwene kĩvĩla wa Kenya National Chamber of Commerce Industry Danson Kitunga, ũla waendeea na kumanĩa syĩko sya oyu mĩtũkĩ sya atongoi kũvithũkĩa viasala sya ma MCA Masakũ, vamwe na ngwatanĩo ya atandĩthya Kenya National Chamber of Commerce Industry, ũvonge wa Masakũ nĩwenda maovisaa ma wosany'a wa koti kauntinĩ ya Masakũ matũmĩe mawalany'o ala maĩlĩte ma kwosany'a koti vandũ va kũtũmĩa kĩthũi na kũthĩny'a atandĩthya. Daniel Mwongela ena maũvoo mbeange. Mwene kĩvĩla wa Kenya National Chamber of Commerce and Industries, ũvonge wa Masakũ, Danson Kitung'a, ndaneena na andĩki ma maũvoo nĩwaelesya kana syĩko sya oyu mĩtũkĩ vala ma MCA manavithũkĩiwe viasalanĩ syoo na aingĩ moo meekĩwa mbĩnĩ kwa nzĩa itekũeleeka, nĩ wonany'o wa kana mĩao ĩla ĩkũtũmĩwa nĩ maovisaa ma inspectorate mũsyĩnĩ wa Masakũ kwosany'a koti ĩtekũlikĩla ũthasyo wa atandĩthya. Nicholas Musyoka meeka o the similar actions. Na wasisya syĩndũ isu syonthe mekwĩkaa, syĩndũ isu si border on koti wa Masakũ kana kũĩva koti na permit ite ndĩve. Lakini nĩngwosa mwanya ũũ nasya kana county government ya Masakũ, enforcement ya kũmbany'a koti wenyu nĩtĩkwona ithyĩ ta chamber mũendee na kũtilt na kumana na mĩtalatala ĩla yaĩle kwĩtha ĩatĩĩwa, nũndũ ona ketha mũndũ ndaĩvĩte koti nĩmwaĩle kwĩtha mũitũmĩa nzĩa nzeo. Aheshimiwa na andũ maũnewa ndaĩa, na nĩ atongoi ma andũ, na maĩle kũnewa ndaĩa ona ĩla kwĩtha, na ĩtwĩsĩ nĩ law abiding, na ona mũyũmbany'a koti nĩmwaĩle kũmũ approach na ndaĩa na decorum, nũndũ mailea kũĩva koti. Enforcement isu ĩkũtũmĩwa na system ila siũtũmĩwa sya kũmbany'a koti nĩ tũitũla mũtĩ. Kĩtuminĩ kyu, vala wakũlya ũtongoi wa silikalĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ ĩkĩĩthye kana mĩao yonthe ya kwosany'a koti nĩyaatĩĩwa, na kwa kũũmĩsya amwe ma atandĩthya mavinda ala mekwosany'a koti woo. Ethe na mĩtalatala mĩseo, na ithyĩ ta andũ ma chamber nĩtũkwona business people asu mathulumiwe right syoo na business right syoo, na nĩtũkwasya kana nĩtũũleana na kĩko kĩu, nũndũ ĩla mwa affect business people ta andũ ma biashara ta asu, nĩmwĩthaa mwa affect business syoo, na mwa business syoo siendeea naĩ. Human rights groups actually nĩtũkũsyĩta ona syĩlikĩle, nũndũ nzĩa ĩsu ĩkeũtũmĩwa ya kũmisandoo kana ya kũenforce kũmbany'a revenue ya Machakos County nĩ wrong. Kũmisandoo people nĩ kũmisandoo, nĩ kwananga uhusiano witũ na chamber na county government. Na ithyĩ ta county government, ta chamber, nĩtũkwenda uhusiano mũseo na county government, lakini nzĩa ĩsu yatĩĩwe nĩ nzĩa wrong. County government ya Machakos County, tafadhali, sisyai mũ up your game. Na ketha ve syĩndũ na mũũtew'a na andũ asu ma atongoi asu ma MCA asu, siũ touch on leadership ya county government Machakos na integrity, nĩmwaĩle kũsiatĩĩa. You cannot kill the message, but you cannot kill the message. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, Mary Joseph, ũla ũte na ũtonyi wa kwona, nĩwakũlya ene nthĩ ala mena andũ me mamutha me mwanya mamaumĩlye na kũĩkĩĩthya nĩmakwata kĩsomo ta ene nthĩ ala angĩ, kumana na kwĩthĩwa ngalama syoo sya mĩkalĩle kwĩthĩwa syĩ ĩũlũ. Nĩwaweta kumana na amwe moo kwĩthĩwa mayenda syĩndũ syĩ na ngalama ya ĩũlũ nĩ kana kwaĩlya mĩkalĩle yoo, nĩmaĩle kũkwata kĩsomo nĩ kana kwĩthĩwa na ũtonyi wa kwĩyũngamĩa ngalama isu, na ĩngĩ akũlya silikalĩ kũola koti wa syĩndũ ila siũkonia andũ me mamutha me mwanya nĩ kana kũikwata kwa mĩtũkĩ vate na ũnyamao. Onesmus Kyalo ena maũvoo mbeange. Ene nthĩ ala methĩĩtwe mayĩkala na andũ me mamutha me mwanya nĩmakũlw'a kumĩlya ene nthĩ asu na kũmatwaa masukulu kũkwata masomo. Ũkũlyo ũũ vamwe nĩ Mary Joseph na ũla wĩna mathĩna ma kwona vala waweta kũsomethya andũ aya me mamutha me mwanya makwata kĩsomo matonya kwĩtetheesya kũkwata syĩndũ imwe ila makwenda nthĩnĩ wa mĩkalĩle yoo, na ila waweta ta syĩthĩĩtwe syĩ ngalama kwoo. Nĩngwenda kwosa mwanya kwasya nĩ mũvea nũndũ wanengwa chance kĩno kya kũneena na walemavu wenzangu, ambapo niko na ulemavu wa kutoona vizuri, and I thank God for that. Kĩla ndonya kũ request nĩ request asyai maitũ ala monthe mesĩ mena syana syĩna ulemavu, ona ethĩa nĩ wa which kind, it's my request mumĩlye syana, syana inewe kĩsomo, tũsome, nũndũ twĩsĩ ithyĩ maisha ma alemavu methĩawa me momũ mũno maishanĩ. Nĩkwĩthĩwa natw'a kũ calculate since I lost my sight, naisye sight nĩna 10 years, that is 2004, na journey haijakuwa so soft. Unapata mzazi ako na shida ya kutusomesha juu masomo yetu some inakuanga expensive kuliko wengine, but in all amejaribu, huku tukitafuta bursaries na some grants from different organization. Ĩngĩ Mary nĩwakũlya silikalĩ kũola koti wa syĩndũ sya vata ila andũ ala me mamutha me mwanya methĩĩtwe maitũmĩa, no kana kwaĩlya mĩkalĩle yoo ta mauta ma kĩkonde, mĩwani na tũmĩtata twa kũtembea katĩ wa syĩndũ ingĩ. Ifaa sitũ sya kũtũmĩa, twasye kwa mũndũ ũtoona naĩlĩte kũtũmĩa ta braille, na braille machine ũte na above 70,000 ndwĩsa kũkwata braille machine. Kwa wĩthĩaa rahisi, na ndio maana tukipelekwa kwa hizo shule, at least government ufund ndo tuweze kusoma kama mwanafunzi wa kawaida na tukue tuko sawa na wao. No nĩ request government matumĩsya koti ũsu nũndũ kwitũ ĩthĩaa rahisi kũwĩvĩa na ĩthĩaa ne a lot of struggles. Matũpunguzya could be our joy, na syĩndũ mbingĩ nĩsitwĩthĩa tũkĩka freely. O na wĩ o vo nĩwaweta kana ethĩwa nĩmeũkwata masomo makethĩwa matonya kwĩthĩwa matonya kwĩyũngamĩa ngalama syoo sya mĩkalĩle na kũeka kwoneka ta mũkuo kwĩ andũ moo ma mũsyĩ. Walemavu wenzangu watolewe, tusome, tupate knowledge. Juu tunajua mlemavu kwa familia inakuanga ni kama burden, na to avoid that, tupewe chenye tunastahili ambapo ni masomo, na itatusaidia sana. Na sisi tunajuanga huwa tuna become successful people wakati tumesoma, ama we achieve ndio to prove the family members and our relatives and friends that we can do something kwa society. Tusikuwe tu tuna depend kwa society, but society idepend pia kwetu. No kavinda kavũthũ vala amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui na ala methĩĩtwe mayũkita andũ ala me mamutha me mwanya manendie silikalĩ ĩvete koti wa syĩndũ sya vata ila andũ aya methĩĩtwe maitũmĩa no kana kwĩkwata kwa nzĩa ya laisi. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana we nĩwĩyũmbanĩtye kũthũkũma na atongoi kĩvathũkany'o ateũvathũla kyama o na kĩmwe. Nake ndongoi ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, ayasya kana mũlati wa nyũmba sya thooa mũnini ta mwaĩlu na wĩũtethya Akenya, na kwoou ndwaĩlĩte kũvĩngĩĩswa nĩkwĩthĩwa Akenya aingĩ mai na mawĩa, na wĩa wa silikalĩ nĩ kũĩkĩĩthya amũika nĩmakwata mawĩa kwĩsĩla wakinĩ wa nyũmba ii ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũnĩ woo. By being bought with little money to make noise, like the whip. In our differences and focus on what God has called us to build. Derailing us are gates of hell. I want you to stand up on your feet wherever you are. Tumkaribishe pia kwa vigelegele. Kwa sababu ya nafasi hii mumenipatia ya kuongoza taifa letu tunayoipenda sote, mimi nitashirikiana na viongozi wenu wote, wale wote waliochaguliwa kutoka MCAs, wabunge wenu, maseneta wenu, magavana wenu, sote tutaungana na mimi nitashirikiana na wao ili tuweze kupanga maendeleo ya taifa letu, miradi ya kubadilisha Kakamega, na vile tutahamasisha wananchi wote tuweze kupeleka nchi yetu ya Kenya mbele. Kwa hivyo, I want to give you that assurance. Mbali na vyama, mbali na siasa, sote tutaungana. Na nimeambia hawa viongozi ya kwamba mimi niko tayari, kwa sababu ya muhimu ni vile tutashughulikia mambo yetu ya maendeleo ambayo kwa maoni yangu imechelewa. We needed to have done more than we have. We needed to be where we are not. And that is why it is important for all of us to put our differences aside, politics aside, work together for the nation that we all love, the nation of Kenya. So, mimi nataka niwahakikishie kazi hiyo tutafanya pamoja. All leaders in Kenya, irrespective of our political affiliation, sisi wote tukubali ya kwamba tuko na changamoto kama taifa ya vijana wengi wenye wamemaliza shule lakini hawana ajira. We have a challenge of unemployment in Kenya. And that is why we have millions of young people. And we must be deliberate this time round to make sure that we have programs, we have plans that will create job opportunities for the young people of Kenya, for them to work, for them to get an income, and for them to make a meaningful contribution to the development of our country, to the economy of Kenya, and to the progress of our citizens. Na ndio sababu I am very intentional. Mimi nashukuru hata jana former Prime Minister amesema yeye anaamini affordable housing. Sasa story si imeishia hapo? Sasa bado tunabishana nini tena? Amesema hiyo affordable housing ni kitu ya maana sana. And that is what I have been saying. Sasa hii maandamano yote ilikuwa ya nini? Kama affordable housing is a very important thing. Kwa sababu hii affordable housing, nchi nyingi zimefanya hii mpango. Kwa sababu kwa affordable housing tunapata nafasi ya kupanga ajira ya vijana wetu, kupanua uchumi wa Kenya, kupunguza ardhi ambayo inatumika kiholela ili tuweze kutumia kwa kuzalisha chakula, na vile vile tuondoe watu wanaoishi katika vitongoji duni. So we have five solid reasons why affordable housing is the right thing to do. Syatilĩka ndatĩka 12 ĩtina wa saa 2 sya wĩoo, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tĩkomana ĩndĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa ũneenany'a wĩ mwanya na mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro. Na ĩndĩ ĩtina nĩtũkwĩthĩwa ĩngĩ tũyĩthĩwa na kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa tũtwaa ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa ũneenany'a nake ĩndĩ o Erastus Kĩthũku wa Nzomo na seneta wa Kitui Enock Kĩĩo wa Wambua. Ndiũkũlya ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa twĩthĩwe ĩmwe nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa nginya mũthya. Kwa oyu nĩkũendeea ĩvinda ĩseo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti.